Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 4 of Blank the series. So, last episode, we had the centennial for this high school. This high school turning 100 years old, and everybody showed up because apparently it's the event of the season. Both grandmas were there. Grandma number 1 embarrassed Grandma 2 because she revealed that Kunung is her eldest granddaughter and therefore a noblewoman, therefore of royal lineage, basically a princess. And Grandma 2 had a whole conniption, because she was did the whole night. Sorry, I literally just washed my hair, so I'm a little wet. She she had a whole connection because she spent the whole night calling her poor, calling her, low down, as if that's all bad, first of all. But second of all, just calling her everything in the book. Everything but a child of God. My goodness. So, she half fainted, and then was escorted out. Some other stuff happened obviously earlier in the episode, but it all kind of culminated in that moment, really. Kunung and Anung, made up with each other basically, but it all kind of culminated at that centennial where we also got the bomb dropped on us when Anung's mom showed up to the centennial. So she's there, and we know that she's the same age as Kunung and the other older people there. So she's classmates. She was classmates with Kunung, and so she knows her. And she kind of came with some attitudes. I'm wondering what that's about. But all right, honestly, I'm ready to jump in. I wonder if we're gonna pick up right where we left off, or if we're gonna skip forward a little bit. I guess we'll see. All right, let's get into it. ตัวเป็นแม่ของเด็กนั่นเหรอแหมเพื่อนเก่าไม่ได้เจอกันตั้งนานไม่ถามสักนิดเลยเหรอคะว่าสบายดีหรือเปล่าถ้าจะลีลาขนาดนี้งั้นเราไปละ Yeah, she don't like her. อย่าเพิ่งโกรธ They กัน were สิคะ not friends. or are they exes? โลกกลมจังเลยนะคะคุณหนึ่งกับอันหนึ่งมารู้จักกันได้ That would คุณหนึ่ง be ไม่อยากรู้ wild. หรอคะว่าทำไมเขาตั้งชื่อลูกว่าอันหนึ่ง Named her after her? ตัวจงใจตั้งชื่อลูกให้ใครชื่อเรา buddy. สมแล้วที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันคนหนึ่งนี่เก่งเหมือนเดิมเลยนะ เพื่ออะไรตัวตั้งชื่อลูกแบบนั้นทำไมเพื่อตอกย้ำถึงความผิดหวังที่คุณหนึ่งเป็นต้นเหตุเนี่ยค่ะเกี่ยวอะไรกับเราให้เขาทบทวนให้ไหมล่ะ I would like to go down memory lane. Just saying. Oh, we're getting flashback. Got it. Okay, so they were. ชอบเชิบอะไรกันเรากับตัวเป็นเพื่อนกันนะ Oh, she had a จะไม่ได้ crush อะ on คนห her. นึ่งนี่เขานะเขาที่รู้จักคนหนึ่งดีที่สุดแล้วไม่มีใครจะรักคนหนึ่งได้มากเท่าเขา Sorry about that. It was my pad. My Amazon whatever ThinkPad, whatever it's called. Where were we? Oh yeah. So so Anung's mother had a crush on Kunung and confessed her feelings, and then Kunung, because she was deep in the closet at that point, probably rejected her in a really messed up way too. Oof. เขาอีกแล้วแต่เขาไม่ได้รักตัวจะมาบอกรักให้ได้อะไรขึ้นมาเขาก็แค่อยากให้คนหนึ่งรับรู้อะเขาไม่ได้อยากแอบรักคนหนึ่งอีกต่อไปแล้วมันอึดอัดก็รู้แล้วนี่ไงกลับไปทำตัวเป็นปกติได้หรือยังแต่เขาบอกคนหนึ่งไปแล้วไงตัวแล้วจะไม่พูดอะไรหน่อยเลยเหรอ เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้ชอบตัวแล้วจะให้เราพูดอะไรอีก
ฟ้ารักคุณหนึ่งและฟ้าก็อยากให้คุณหนึ่งมองฟ้าแค่คนเดียวก็มองอยู่นี่ไงคุณหนึ่งก็รู้ว่าฟ้าหมายถึงแบบไหนอะอย่าทำตัวพูดไม่รู้เรื่องดิ I mean, she understands. She just said that she didn't feel the same way. So far, she hasn't been, like, unreasonably mean or anything. But I feel like she's about to get mean. ตัวอยากให้เราพูดใช่ไหมได้ Yeah, here we go. เราพูดตรงๆนะว่าเรื่องของเรามันไม่มีวันเป็นไปได้ I mean, she got a grandmother all in her head. อย่ารู้เลยบอกเขามาทำไมตัวไม่คู่ควรเรามันคนละชั้นกัน Oh, no, she was just classes. Got it. เอานี่ไป Got it. ตัวอายุแค่16จะมาท้องแบบนี้ไม่ได้ She gave her abortion medicine? แต่คนหนึ่งฟ้าไม่กล้าเด็กเขาไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยแล้วตัวพร้อมมีลูกแล้วหรอผู้ชายเขารับผิดชอบตัวไหม Whoa! Because that means that she's the one that convinced the mother to try to have an abortion when she didn't want an abortion. And so that whole conversation in the beginning of the series about, oh, my mom didn't want me, etc., etc. I mean, she's 16. Like, they're both 16. They're both young. Yeah, this is messy. This is messy. Oh, girl. อย่าให้เด็กคนนี้ต้องสร้างความลำบากให้กับชีวิตตัวเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออนาคตตัวไม่ใช่เด็กนี่คนหนึ่ง I mean...จำได้แล้วสินะคะว่าเคยทำอะไรเอาไว้อันหนึ่งเกือบตายเพราะคุณหนึ่งคนเดียว I mean, it's also partly because of you. Listen, I'm not saying that she's faultless, but I'm just saying that you had a decision to take her advice or not take her advice. And you took her advice. And y'all are the same age, so it's not like she, bullied you into taking it. She just had like a simple conversation with you and suggested it. And then you were like, all right, well, that was convincing. Like you could have just said, no, I'm going to do my own thing. Or no, I really want this child. Or, no, I really want to protect this child. Like, you could have done ไม่นึกเลยนะคะ Did she pour it down your mouth? I don't think she did that. เป็นบุญตามากๆเลย I mean, she definitely should feel a bit weird about being friends with Anna ตัวกินยา now. นั่นใช่ And that caused all of her, โอ้โห ถึงกับห medical น้าซีดเลยเหรอ issues. คะ But เขากิน again, ยานั่นเข้าไป she made a choice. แต่เขากลัวเลยวิ่งไปหาแม่ อันหนึ่งก็เลยรอดมาได้ ดีแล้ว ดีเหรอ อันหนึ่งคลอดก่อนกำหนด ต้องอยู่ในตู้อบเป็นเดือนๆ ที่เด็กนั่นต้องใส่แว่นหนาๆ เพราะตาเกือบจะมองไม่เห็น ต้องเรียนซ้ำชั้นตั้งหลายครั้ง ทั้งหมดมันเป็นผลจากการที่เขาเกือบแท้งนั่นแหละค่ะ I mean, I'm not saying that she shouldn't feel bad and feel very weird. แค่สงสัยอะ But I'm just ว่า saying, ใส่แว่น like, หนาขนาดนี้ได้ again, ยังไง you had a choice to take her advice เขา or ก็ not เคย take บอก her แล้วนี่ advice. ว่าแม่ไม่อยากให้เขาอยู่ เขาก็เลยคลอดก่อนกำหนดอ่ะ เกือบมองไม่เห็นแล้วนะเนี่ย เขาทั้งรู้สึกผิด ทั้งเจ็บปวดมาก เพราะเขาเชื่อเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าคุณหนึ่ง เด็กคนนั้นเลยได้ชื่อว่าอันหนึ่ง
เวลามีใครเรียกชื่อเล่นว่าหนึ่งมันยิ่งทำให้เขานึกถึงคนที่ฉีกอกเขาเป็นริ้วๆคนที่บอกว่าอันหนึ่งไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ Again, just saying this right now, if she had gotten an abortion, it would have been completely fine and justified. And I'm just like, I don't have a problem with her at 16 years old having gotten pregnant, getting an abortion. So, sorry. I know this scene is supposed to make me feel like, oh man, she should feel really bad. I mean, I think she should only really feel bad about the fact that she was talking about this girl's medical issues without knowing anything about her. But like, and also trying to suggest that this girl get an abortion when it was very clear that she didn't want to get an abortion. That's, again, different. But just the act of suggesting that she gets an abortion is not necessarily a bad thing or betrayal. Like, ว่าโลกจะเหวี่ยงให้หนึ่งต้องมาเจอกับคนที่ทำให้ตัวเองเกือบไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลก I'm guessing is Anung somewhere หรือ listening? ว่านี่มันคือโชคชะตา So now she's gonna feel obligated to do or be whatever Anung wants her to be. Because she's gonna feel like she owes her life in debt. ไปแล้ว นี่คุยอะไรกันเหรอครับทำไมดูเครียดจัง คุยเรื่องที่คุณกับเพลงฟ้าเคยคบกันสมัยเรียน Is he her father? What? Why is this so tangled? Wait, hold up. Are they saying that he is Anung's father 16 years ago, or sorry, 20 years ago, when he and they were all 16, he and Fa got pregnant, he dipped, or didn't want to take responsibility, didn't want to marry her, whatever. And then 20 years later, he's engaged to Fa's friend or ex-friend, whatever we want to call it. Which is one of the main reasons probably why she doesn't want to marry him, is because of all of the shit that happened 20 years ago, and also probably because she's a lesbian. I'm pretty sure she's a lesbian. But even if she wasn't, I feel like she would have a hard time wanting to marry this man just because of that. Oh my god, that's so crazy. Like, wait. Like, this is like, this is some ยินดีด้วยนะ คุณได้ลูกสาวนึกไปอ่ะ Not you about to date your ex-fiance's daughter. Your ex-best friend's daughter. Girl! What? อันหนึ่งคะ จะกลับแล้วเหรอ I'm just gonna push her away for a little bit. ทำไมรีบกลับจัง เหนื่อยอ่ะ โห ถ้าหนึ่งไม่อยู่เขาก็ไม่อยากอยู่งานนี้แล้วอ่ะ อยู่ต่ออีกสักนิดสิคะ ถือว่าอยู่เป็นเพื่อนเขาก็ได้ เมียหนึ่งอยู่แล้วเขารู้สึกเหมือนมีเพื่อน Not for long. อันหนึ่งร้องไห้ทำไมคะ ใครทำอะไรอันหนึ่ง เปล่า
นี่เราทั้งคนน่ะไม่ต้องร้องนะ And the fact that the mom had a crush on her too. So both the mom and the dad were in love with this woman. And the daughter. She running through the whole family. Wait. Hold up. I know this is a sad moment, but that was so over the top. They said this is a family affair. Literally. ขอบคุณที่เกิดมา คนดีของอา Yeah. So she's gonna feel like, she, owes her. Become more devoted to her. Meanwhile, Grandma gotta know. Because all of your grandchildren are lesbians, ma'am. Like, you're just gonna have to face the fact that that is just the way your genes shook out. Like, เขาเกลียดแม่ sorry, I feel like I'm being really loud, and it's because that shit was so funny. Yep. I did look up this place, by the way. One hotel. It's a hotel in in Thailand. So she's living in a hotel. I was correct. Alright. Let's see what's about to happen. Oh, yeah. He just got a bomb dropped on him, too. ไม่พูดอะไรสักคำข้าวก็ไม่กิน ผมกินไม่ลง อันหนึ่งเป็นลูกของเพียงฟ้ากับผมจริงๆเหรอ ตอนนี้อันหนึ่งอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ 20. 20 It's 20. It's been 20 years, sir. ช่วงเวลากับอายุใกล้เคียงกับตอนที่ผมคบกับฟ้าจริงๆด้วย แล้วตอน I นั้น mean, คุ a ณรู้หรือ DNA เปล่า ว่าฟ้า test ท้อง will, reveal it. ตอนนั้นผมยังเด็กมากๆ ผมยังไม่พร้อม Yeah, which again, ผมไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไง fair. But you should have Papa, supported her and helped her. I mean, เธอ just แค่มา saying. บอก แล้วก็หายไปจากชีวิตผมเลย ตอนนั้นผมไม่มีวุฒิภาวะเลย ผมเป็นผู้ชายที่แย่มาก Well, ผมควรตรวจ self-reflection. DNA ไหม At least you know. ผมไม่ได้บอกว่าอันหนึ่งไม่ใช่ลูกผมนะ แต่ผ I มแค่อ mean, ยาก no, ทุกอย่าง you ให้มั need น to ชัด do เจ a น DNA test because ตอนนี้ผมพร้อมรับ because you need proof of that. Like, you need proof of that. If you want to be part of her life, then you need to take a DNA test, have proof of it, and then actually have, some kind of ability to legally be part of her life if she so chooses. ผิดชอบทุกอย่างแล้ว Just saying. ก็เลยจะขอตรวจ DNA หนึ่งคงประทับใจแย่เลย
หมายถึงอันหนึ่งหงอยเลยเหรอไม่อยากรู้ว่าอยากมีลูกก็อย่างที่ผมบอกอะครับ ตอนนี้ผมพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างแล้ว แล้วผมก็รู้แล้วว่ามีเขาอยู่ แถมลูกสาวผมน่ารักจังเลย ใช่ อันหนึ่ง Not น่า them รักมาก not them meaning that in two very different ways ถ้าเพียงฟ้าไปโรงพยาบาลไม่ทัน แต่ก็ทันนี่ครับ เข้มแข็งจังลูกสาวผม not him being suddenly like father of the year แหมคำก็ลูกสาว right he's already bought in he's like oop I'm a father พอรู้ว่าเป็นลูกสาวก็รู้สึกรักขึ้นมาเลยครับ sure แปลกดีนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงเขามาด้วยซ้ำแต่กลับรักเขาได้มากขนาดนี้ maybe it's time to take her out of that fucking ไม่แปลกหรอก household อันหนึ่งเป็นเด็กน่าเอ็นดู ใครอยู่ใกล้ ก็ต้องหลงรักเป็นธรรมดา คุณหนึ่งด้วยสินะครับ ไม่ได้รักหรอก ก็เด็กนั่นน่าเอ็นดู คุณหนึ่งไม่ค่อยแคร์ใคร แต่กับอันหนึ่งคุณหนึ่งดูเอ็นดูเป็นพิเศษนะครับ yeah what's going on with เด็ that กคนนั้ man นมีบุญจังเลยนะครับ ที่ได้รับความรักจากคุณนะ I could never date somebody who was the same age as my parents like I don't mind going older trust me but the same age as my parents that's a bit much for me I guess 16 isn't that much. I might be able to go for a 16-year age gap, but ก็สบายดีค่ะ แล้วไปโรงเรียนเพลิดเพลินดีไหม เพลิดเพลินดีค่ะ she don't know who you are, sir. กลับไปก่อนเถอะ We have not had this เดี๋ยวหนึ่ conversation. งโทรหา แต่ right? ว่าผม ขับรถให้เพลิดเพลินนะ ฮะ Let her explain the situation. พูดอะไรอะครับ ภาษาแปลก ก็ภาษาเดียวกันนั่นแหละ ถ้าเข้าใจที่หนึ่งจะสื่อ ก็กลับไปก่อน Sir, don't spring this on her. ๆ ครับ Let's ease this, you know. Let's ease her into this, and she'll decide when and where she wants to meet you. I เชษเขาดูแปลกๆนะคะ นอนไม่พอละมั้ง แล้วนี่มารอมีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรแล้วมาทำไม แล้วทำไมเขาจะมาไม่ได้อ่ะ คิดถึงอ่ะ อันหนึ่งเป็นอะไรหรือเปล่าคะ Yep, she's super uncomfortable. เปล่านี่ ก็ตั้งแต่วันงานโรงเรียน เขาก็ไม่ได้เจอกับอันหนึ่งอีกเลยอ่ะ จะมาเจอได้ยังไงล่ะ ยายเราไม่ให้มาไม่ใช่หรอ อันหนึ่งรู้ได้ไงอ่ะ แต่ว่านะ I mean, หลังจากงานวันนั้น ยายก็ไม่ได้ว่าอะไรอีกเลย แถมยังบอกให้เขาชวนอันหนึ่งไปกินข้าวที่บ้านด้วย yeah, I bet. ต้องเป็นเพราะอันหนึ่งเป็นหม่อมหลวงสิบประกรณ์แน่ๆเลย ชวนกินข้าวเหรอ She's gonna go, because otherwise, where would Why there not be got to buy drama in this series? ช่ว She'll ง be นี้อันหนึ่ง there. ดูแปลกๆนะคะ ไม่ได้ She แปลก looks นี่ aggrieved. ทำไมอันหนึ่งต้องหลบตาเขา หรือไปทำอะไรผิดกับเขามาหรอ เปล่า
หลบตาเขาทำไม เปล่านี่ นี่หลบตาเขาเห็นคนมั่นใจในตัวเองอย่างอันหนึ่งอะเหรอจะทำแบบนี้ ต้องไปทำอะไรผิดกับเขามาแน่ๆหรือว่าแม่ไปพูดอะไรคะ ต้องพูดอะไรแน่ๆเลยใช่ไหม ไม่งั้นอันหนึ่งไม่เป็นแบบนี้หรอก So what truth are we gonna reveal first? That you and her mom were friends? That her mom had a crush on you? Or that you gave her what's it called? How do you say it? อันหนึ่งเป็นอะไร Abortifacient? โกรธอะไรเขา ไม่ได้โกรธ ก็ที่เป็นอยู่แบบเนี้ยไม่ให้เรียกว่าโกรธเราจะให้เรียกว่าอะไร เป็นอย่าง บอกว่าไม่ได้โกรธไง ไม่ได้โกรธงั้นก็แปลว่าเกลียด โหทำไมอันหนึ่งใจร้ายกับเขาอย่างเงี้ย โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว ไม่ได้เกลียด ไม่ได้เกลียดก็แปลว่ารัก อะไรนะคะ เมื่อกี้อันหนึ่งพูดว่า แล้วไง ก็แปลว่าหนึ่งรักเขาไงคะ ว่าแต่รักแบบไหนคะ หรือว่าก ลับบ้านไม่ได้เราไป ไล่กันเก่ง ไม่เอาเขาไม่กลับ กลับบ้านช้าเดี๋ยวก็โดนยายดุ I ไม่ mean, โดน she แล้วค่ะ wanna- เพราะว่าตอนนี้ยายกำลังไปโฟกัสกับแม่ที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ งั้น Of เราก็ควร course. ไปอยู่กับแม่เหมือนกัน ไม่เอา ทำไม เขาเกลียดแม่ Oh, what? Oh, wow. แม่บอกว่า อันหนึ่งเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เขาเกิดไม่ได้เกิดมา Then she told you the truth. คิดว่าเขาจะเชื่อเหรอ แม่เป็นคนไม่อยากเก็บเขาเอาไว้เอง ก็ควรจะโทษตัวเองสิ จะมาโกหกว่าเป็นเพราะหนึ่งทำไม I mean, she definitely is part of it because she didn't have to take her ไม่ว่า advice. แม่จะพูดอะไรเขาก็ไม่ but, เชื่อหรอก I mean, that shit was the truth, though. เขาไม่เลิกรักอันหนึ่งเพราะเรื่องแค่นี้หรอก ตัวพูดแบบนี้กับแม่ตัวเหรอ ไม่ได้บอกหรอกค่ะ เขาพูดแบบนี้กับอันหนึ่งแค่คนเดียว ทำไมคะ กลัวโดนกีดกันหนอ ไม่ขำด้วยนะ โห ดุจัง เวลาหนึ่งดุแล้ว เท่จัง ไม่รู้แหละ แม่มาโทษว่าเป็นเพราะหนึ่งแบบนี้ เขาไม่โอเค Are you gonna say it, girl? Come on. She's No. not lying. Nah, that's a cliffhanger kind of conversation. Either at the end of a part or at the end of the episode. Here we go. Mom about to show up and make a scene out here. Yeah, here we go. หนึ่ง เข้าไปหาคุณยายก่อนสิ แต่ เข้าไปเถอะ ตัวไปบอกอันหนึ่งทำไมอะว่าเราเป็นคนที่ทำให้อันหนึ่งเกือบตาย
ก็ mean หรือไม่จริงอะ yeah ว่าคุณชอบคุณหนึ่งมากกว่าเขาทั้งที่คุณหนึ่งเกือบทำให้แกไม่ได้เกิดมา but again she didn't force the medicine down your throat. Like, I feel like you need to also take some responsibility for this. Just saying. It's not like, it's not exactly 50-50, frankly. Like, it's, you know, there were a lot of circumstances that led you to want to try and take an abortion, take abortion medicine 20 years ago. And part of it was you. Part of it was society. Part of it was your grandma. And part of it was Kunung. All of you. And part of it was, what's his face? Chet. You know, like, you all had a part of it. And so the blame is spread around. Like, just saying. แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยากให้อันหนึ่งตาย Yeah. เราไม่ได้สบายใจนะ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ให้ความรู้สึกผิด มันกัดกินที่เราคนเดียว ไม่ได้หรอทำไมต้องไปลากอันหนึ่งเข้ามารับรู้เรื่องนี้ด้วยทำไมคะ การที่อันหนึ่งรู้ว่าคุณหนึ่งไม่อยากให้แกเกิดมา มันกระทบจิตใจคุณหนึ่งมากเลยเหรอ ที่อยากคุยกับเราอะแค่จะย้ำเรื่องนี้ใช่ไหมสำเร็จแล้ว เรารู้สึกผิด แล้วก็เจ็บปวดมาก This is gonna backfire when they start dating, because it's probably gonna be the reason that she decides to go ahead and give in to all of this girl's demands to date. It's just like, I'm just saying, it's gonna seriously backfire at family dinners later. คุณหนึ่งช่วยทำให้เขากับลูกสนิทกันกว่านี้ได้ไหมคะ Then why'd you come out like this? เราเป็นคนนอกนะ all asshole-ish. แต่อันหนึ่งเชื่อใจคุณหนึ่ Like, งมาก you could have นะคะ just said that from the beginning and we would have helped. นะคะ เขากำลังจะแต่งงานใหม่ กับสามีที่อเมริกา She's getting แม่เขาก็ married. ยังไม่รู้เรื่อง แต่เขาตั้งใจว่าจะพาอันหนึ่งไปอยู่ด้วย So she wants to take her away from here and back คุยกัน to เสร็จ the หรือยัง US. คะ คุยกันเรื่องอะไรอยู่ล่ะคะ แม่มาปรึกษาคุณหนึ่งน่ะ ว่าจะพาเราไปสวนสนุก ไปสวนสนุกกับอันหนึ่งเหรอคะ ใช่จ้ะ เราไปด้วยกันเนาะ ไปค่ะ ไป Well, let's bring the dad in too. Like, why not? Again, a family affair. Let's have all of her crushes there. ได้ยินหม่อมแขไข่เล่าว่าคุณหนึ่งพูดได้3 ภาษา Indeed, ห she ลักๆ can. แล้วก็มีแต่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ เห็นคุณครูที่โรงเรียนบอกว่าคุณหนึ่งเป็นนักเรียนตัวอย่าง น่าภูมิใจแทนคุณย่าจริง ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ โห คุณหนึ่ง อย่าถ่อมตัวไปเลยค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ไม่มีใครเทียบคุณหนึ่งได้เลยแหละ ๆ ได้ยินมาว่าจบปริญญาโทด้วยนี่คะ เกือบจบอะค่ะ พอดีว่าเรียนไปแล้วเบื่อ ก็เลยเลิกเรียนค่ะ What were you studying before? Business, medicine, something like that? Architecture? Engineering, one of those? ถ้าตัวอยากให้หนึ่งรักอะสิ่งแรกที่ตัวควรรู้ คือแม่ตัวใช้ไม้เรียวตีหนึ่ง ตัวจะทำยังไงก็ได้นะ แต่ถ้าเราเป็นตัว เราจะคุยกับแม่ให้รู้เรื่องว่าแบบ Start there. Stop that shit. ถ้าอยากให้ลูกรักอะก็ต้องปกป้องลูกให้ได้ก่อน เราไปละ Yeah. Right.
let's beat up grandma ทำไมแม่ไม่บอกฟ้าว่าแม่ตีหนึ่ง ทำไมฉันต้องบอกแกด้วย ฉันจะเลี้ยงหนึ่งด้วยวิธีไหนมันก็สิทธิ์ของฉัน ว่าแต่แกเถอะไปบอกคุณหนึ่งเขาแบบนั้นทำไม แบบนั้น นี่แม่แอบฟังฟ้าคุยกับคนหนึ่งเหรอคะ แกไม่ต้องมาเฉยไฉแกไปบอกคุณหนึ่งว่าแกเกือบแท้งเพราะยานั่น แกพูดแบบนั้นทำไม ทั้งที่เรื่องจริงมันไม่ใช่ แกจะ not ทำ her ให้เขารู้สึก lying ผิดทำไมในเมื่อมันไม่ So why did she almost miscarry then? Was it just like a regular miscarriage? You know, almost miscarriage? เกี่ยวกับเขาสักนิด What a ใช่ mess. She was trying to guilt her so that she could ฟ้า help เครี her. ยด Yeah. เลยคลอดก่อนกำหนด แล้วไงอะคะ พอรู้ว่าเป็นหม่อมหลวงหน่อยก็เข้าข้าง ใหญ่ สุด ฟ้า เรื่องนั้นไว้ก่อนได้ไหมคะ แม่ตอบฟ้ามา ว่าแม่ใช้ไม้เรียวตีหนึ่งจริงๆใช่ไหม Yeah, like, don't change the subject. She gotta confess about that Mama, shit, ano but ba, ha? you don't change the นั่น subject, หลานแม่ ma'am. แท้ๆนะ ฉันไม่อยากให้หลานเหมือนแกไง แกมันใจแตกท้องไม่มีพ่อ ที่ฉันทำกับหนึ่งแบบนี้ก็เพราะต้องการแบบนี้ไง ฉันตีหนึ่ง กี่ที่เธอก็เจ็บเท่านั้น No. แกไม่มีวันรู้สึกหรอก เพราะแกไม่ได้เลี้ยงเด็กนั่นมาไง No. You had other choices other than abuse. Like, sorry. Like, I'm sorry. I'm sorry. I'm just never going to feel bad for this grandma. Like, and I'm never going to blame her mom for being 16 and not handling things 100% well. And then coming home and then finding rejection at home. And then being shipped off to the US. Like, sorry. I'm just never going to feel bad for this grandma. Ooh, I felt really bad when I was abusing my granddaughter. This hurts me more than it hurts you. One of those fucking... Get out of here. คนหนึ่งไม่เห็นบอกเลยนะคะ ว่าจะมีคนอื่นมาด้วย Brachet and the boy. Isn't that? ใช่ จะพาเขามาทำไมก็ไม่รู้ Well, one, so you can get to know your father. And two, หนึ่ because ง of... บอกแล้วว่าห I นึ่ง don't แค่ know. เล่าให้ Why, ฟัง why the other ไม่ได้ guy? จะชวน Oh, is she trying to, like, you know, say, hey, he's more appropriate for you? But doesn't matter. Like, she doesn't like him, so it doesn't matter. But the father, I understand. ให้ผมไปด้วยนะ ทำไมคุณหนึ่งให้โอกาสเพียงฟ้าสนิทกับลูก แต่ไม่ให้โอกาสผมสนิทกับลูกบ้างล่ะ I mean, because she knows about ไม่อยาก her. ตรวจ DNA แล้วไง อันหนึ่งมี DNA ความน่ารักของผมอยู่เต็มหน้าขนาดนั้น All right, หน้าเหมือนผม sir. ซะขนาดนั้น ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้มากหรอกครับ Please do a test. ให้ผม though. ไปด้วยนะครับ Like, ผมอยากสนิทกับลูก I know they're trying to make it seem like he's not worthy because แต่ถ้าคุณ he ไป asked คุ to ณ do ต้ a องเจอฟ้า test, นะ but please do a test. เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะฟ้าเขาคงไม่คิดอะไรมากหรอกครับ เฮ้ย ทำไมครอบครัวนี้ ต้องเอาหนึ่งเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเนี่ย โธ่คุณหนึ่ง วันเสาร์นี้ก็วันเกิดอันหนึ่งแล้วด้วย ให้ผมไปด้วยนะครับ รู้ได้ไง ผมไม่รู้สิแปลก ฟ้าถึงได้เลือกวันนั้นไปสวนสนุกไงครับ สืบมาหมดแล้วสินะ He's a politician, right? นั่นไงครับ วันเกิดลูกผมทั้งคนน่ะให้ผมไปด้วยนะครับ And meanwhile, this stalking ให้ผมไป dude ทุกคนนะครับ just showing up out of nowhere. แอบฟังทุกประโยคแล้วสินะ ใครอะครับคุณหนึ่ง ก็เด็กที่มาหลงเสน่ห์ลูกสาวคุณไง He said, Hey. "Who?" เราเลิกเดินตามอันหนึ่งกลับบ้านหรือยัง He said, "You were doing what?" เลิกแล้วครับ จริงๆ ผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี He นะ just ครับ follows you to work. ผมขอโทษครับ เดินตามอันหนึ่งกลับบ้าน หมายความว่าไอ้หมอนี่ เดินตามลูกผมเหมือนคนโรคจิตงั้นเหรอครับ เด็กก็ขอโทษแล้ว แล้วก็รู้สึกผิดแล้วเนี่ยนี่เรื่องนั้นจะยังไง ผู้ใหญ่3 คน
พาเด็กคนเดียวไปเที่ยวสวนสนุก เอาเป็นว่าอยากไปก็ไป Okay. แต่อย่าทำอะไรลุ่มล่าม ขอบคุณครับ Gonna snatch you up. จะได้ไม่ก่อยไง มาแต่กับผู้ใหญ่ เดี๋ยวก็เบื่อเอาแย่หรอก จะมาทำไมก็ไม่รู้ เอ้า ก็ผมก็เป็นพ่อ ทำไมผมจะมาไม่ได้ นี่สิเนี่ยจะมาทำไม Nada's just talking about this. So does she now know? หนึ่ง Or is she วัน is นี้ she เราเป็น too ส่วนรวม far ของ away ความ to สน have ใจ heard ของคน that? นะ All right. แม่เราเขาอยากมีช่วงเวลาดีๆกับเรา แล้วก็อยากสนิทกับเรามากขึ้น ส่วนเชษฐ์มันอาจจะเร็วเกินไป แต่บอกเลยก็ได้นะ ยินดีด้วย เรามีพ่อแล้ว The dramatic คนหนึ่ง drum. จะพูดเรื่องอะไรแบบนี้มัน You already told her her friend. ส่วนโฟกแอบชอบเราอยู่ We exposing everything today. Meanwhile, the mom and the dad are both like, "Who the hell is this child? We're about to beat up this boy." เกลียดอาแล้วใช่ไหม เธอเติมคำว่ารักลงไปข้างในช่องว่าง อันหนึ่งเขากลัว ยั Man. ง เวอร์น่ะ ซ้อมไงคะ ซ้อมไว้ก่อนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวสิอันหนึ่งเขาไปด้วย ถึงคิวแล้ว Okay, so it's like a haunted, not really a haunted house, but more like a, not quite a ride either. Like, just, it doesn't seem that scary. The way they're all rushing through this. It's the way they're all power walking. I'm sorry, did that thing have a trident up its ass? What is happening? Sorry. What? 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 This. Not a single person happy coming out of there. Let's just, like, I don't know, go on actual rides. Let's go to dinner. I don't know. Like, สนุกไหมลูก นู่นมีไอติมด้วยนะ กินไหมกินไอติมไหม they are trying their อยากไป best. กินป๊อปคอร์น But she really was like, I mean, it wasn't going to be a date in the first place because your mom was going to be there regardless. Like, just saying. ลูกไม่ควร
เขาเลย ผมก็ด้วย เขาอยากมีช่วงเวลาดีๆกับลูกบ้าง พาคนอื่นมาด้วยทำไม เชษเป็นคนอื่น แต่คนหนึ่งก็ไม่น่าชวนเด็กโฟงนั่นมาด้วยเลย ดูสิฟ้าเลยไม่ได้อยู่ใกล้ลูกเลย ไม่ชวนเด็กนั่นมา คิดว่าหนึ่งจะอยู่กับตัวหรือไง แต่คนหนึ่งกำลังทำให้มันยากนะ ที่คุยกันไว้ก็ยากสิแบบเนี้ย คุยอะไรกันไว้เหรอครับ Oh yeah, to take her back to the U.S., which we have not discussed with you at all. I mean, fair again. ให้เวลาหนึ่ง He's not exactly her, full father yet. Went to the amusement park in heels is kind of crazy. Like what? พูดอะไรเนี่ย ตอนนี้ลูกมองคนหนึ่งเป็นฮีโร่ At least wear some flip ส่วน flops, พ่อกับ something. แม่เป็นตัวร้าย คงไม่ได้คิดจะช่วยฟ้าจริงๆใช่ไหม โอ้ยมันอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ก็ดูคนหนึ่งทำสิคะ ตกลงจะช่วยฟ้าจริงๆใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้หนึ่งเกลียดเรา แล้วมองตัวเป็นฮีโร่แทน พอใจยัง ก็ดี ไหนล่ะ ทำเลยสิ ทำเลย Yeah. I mean, it's not gonna work because she's already in love with her, but, good luck. หนึ่งมีเรื่องจะคุยด้วย เป็นไร Alright. เปล่าค่ะ She looks very อา upset ถามว่า actually. เป็นอะไร Yeah, what's going on, girl? Come on. ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ร้องไห้ทำไม เขาไม่ได้จะร้องเพราะอันหนึ่งจะว่า แต่เขาเสียใจ เสียใจเรื่องอะไร ก็เรื่องที่อันหนึ่งจะผลักไสให้เขาไปอยู่กับแม่ไง I mean, sure. รู้ได้ You want to stay with your grandma? ก็แม่กับยายคุยกัน So she overheard it. แต่เขาก็ไม่รู้จะเสียใจเรื่องอะไรก่อนดี ระหว่างเรื่องที่อันหนึ่งหลอกให้เขามากับแม่หรือจะเรื่องอาเชษที่ตามจีบอันหนึ่งแล้วจู่ๆก็กลายมาเป็นพ่อเขา I mean, you're gonna gag when you find out that your mom was also in love with her. I need that secret to come out. เขาไม่ได้อยากสนิทด้วยแต่แรกด้วยซ้ That's fair. Because she don't like that ำแต่ man. เรื่องที่เขาเสียใจที่สุด That kid. มันคือเรื่องอันหนึ่ง แค่หวังดี ที่ชวนโฟกมา เพราะว่าเราจะได้ไม่เบื่อ That's not right, girl. Like, ส่วน come พ่อ on. กับแม่เรา Be serious. เขารักเรามากนะ แต่สำหรับเขาอะพ่อกับแม่เป็นแค่คนแปลกหน้า เราก็คนแปลกหน้าเหมือนกัน เราเพิ่งรู้จัก ไม่เหมือน แต่เขาอยากอยู่กับอันหนึ่ง เขาอยากมาเที่ยวกับอันหนึ่ง สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขารู้สึกอะมันไม่เคยส่งไปถึงอันหนึ่งเลยหรอ
I mean, we all knew what you were angling หนึ่ง for, รังเกียจเขามากเลยเหรอ which is why she invited Folk. ไม่ใช่ หนึ่งอยากจะคิดยังไง อยากจะคิดอะไร จะส่งถึงไม่ถึง หนึ่งจะคิดอะไรก็ได้อะได้ทั้งนั้นแหละ คิดถึงใจพ่อกับแม่เราบ้างสินี่แหละ ที่เป็นแค่คนอื่น แต่อันหนึ่งไม่เคยทิ้งเขา Here we เกื go. อบทำให้หนึ่งไม่ได้เกิดมานะ ทำไมอะทำไมอันหนึ่งต้องใจร้ายกับเขาขนาดนี้ เกลียดแล้วใช่ไหม อยากให้เขาเกลียดมากเลยเหรอ ทำไมถึงต้องผลักใส่เขาขนาดนี้ ทำไมมีแต่เขาที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว I mean, ทำไมอันหนึ่งถึงไม่อยากอยู่กับเขาอะ ไม่เกลียดเลยเหรอ เขาจะเกลียดคนที่เขารักได้ยังไง แล้วอีกอย่างอะนะ just more เขารู้เรื่อง disappointed. ทุกอย่างหมดแล้ว นี่แม่แอบฟังฟ้าคุยกับคนหนึ่งเหรอคะ แกไม่ต้องมาเฉยฉ Not everybody secretly listening to everybody. แกพูดแบบนั้นทำไม ทั้งที่เรื่องจริงมันไม่ใช่ แกจะทำให้เขารู้สึกผิดทำไม ในเมื่อมันไม่เกี่ยวกับเขาสักนิด ใช่ ฟ้าโกหกคนหนึ่ง ฟ้าเครียด เลยคลอดก่อนกำหนด อันหนึ่งไม่ไล่เขาไปไม่ได้เหรอ เขารักอันหนึ่งจริง แต่หนึ่งเกือบจะไม่มีวันนี้ เพราะนะ ๆ ได้ ถ้าหนึ่งอยากให้เขาไปมากนะเขาก็จะไป ไม่ I mean, you could just clear up her misunderstanding. You clearly heard your mom say that she lied to Kunung, so she's operating from a position of thinking that she actually did that to you. You know? อยากให้หนึ่งอยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้ ไม่ไปนะ Yeah, we speed walking through this. Got it. Oh, in an episode. Damn. All right. All right. What an episode, y'all. Okay. So we got the fallout from last episode. We got the reveal of a number of things. Okay. First of all, let's get this out of the way. Let's talk about Chet. So Chet is Anung's father, most likely. There's like a 98% chance. We still don't have the test yet, which is why I leave that 2% there. Because again, please take this test. Because you need to know without a single doubt that this is your daughter, and she needs to know the same about her father. Like, regardless of whether or not she wants, you know, this stranger to be in her life, it's still a good idea to know 100%. I mean, there are a number of reasons why that would be a good idea. I mean, frankly, once you can finally take responsibility
and genuine responsibility, even if it's legal responsibility. Like, 2, if there are any medical issues that you have or that run through your family, it's good for her to know that, given her past with, you know, medical issues. Good to know if you have any kind of, dangerous or adverse medical history that could impact her. You know, that's just bare minimum. It's just a good idea to know that kind of stuff. What if she gets into an accident now and she needs, I don't know, an organ transplant, and you got the organ? It's better if it comes from family, etc., etc. Like, there's a number of reasons why it would be a good idea. Even if it takes you guys a long time to actually get to know each other and actually become a genuine family, like, it's, that's stuff we can worry about later, Anyway, so Chet is like super gung-ho with the idea of being a dad, which I thought was hilarious, actually. He was in it. The moment he heard that, he was like, he took like a day or two, and then he was in. He was all in. Immediately. And then we got the, okay. We went through a lot of whiplash moments, because like we had Fa, I think her, I can't, Prafa, I think her name is, whatever, Fa. She is estranged, obviously, from her daughter and wants to get to know her again. So she decides to lie to Kunung about the circumstances of her near miscarriage. And instead it was because she was so stressed out. I mean, part of the stress was probably also because, she was trying to figure out if she wanted to have an abortion or not. But either way, I don't know if we can 100% say, oh, like the situation had nothing to do with Kunung. Like, would she have been as stressed out if Kunung had been more understanding and less standoffish? Like, there's a number of factors that can go into it. But, either way, it's not directly her fault. It's not like, she did in fact take the medicine and almost miscarry. It's something completely different. So, so that lie was done to try and, I don't know, it's manipulative. It's a manipulation, right? Like, it was a lie. It was manipulating both Kunung and Anung, because what? You're gonna lie to Kunung about the circumstances of your near miscarriage in order to get her to manipulate your daughter into a relationship with you. Therefore, you also are manipulating your daughter in order to get her to do what you want. And it's like, I mean, that's the problem for this whole series, is that all of these people have not been treating Anung as her own person. Does that make sense? Like, they all have ideas about who they want her to be. Everyone, including Kunung, and they are willing to do whatever in order to make her be what they want her to be, rather than actually just accepting her as she is, and obviously, Anung is also still growing. She's young. She's, 20. She's, barely, in the world. Even though she's been through a lot, sure. But, like, she's still young. So she's figuring out exactly who she wants to be and how she wants to live in this world, and et cetera, et cetera. And like, so she's at a very vulnerable state right now. Not even including all of the, her state having been in a home that was so toxic and abusive as the one she was in. Oh, let's talk about that scene, because they can miss me with that. Like, trying to be like, oh, don't you know that hurt me just as much? You know what I've been through every time I was trying to, like, correct her by beating the shit out of my granddaughter? You know how much that hurt me?
Get the fuck out of here. I cannot believe. And then they tried to do that little hug, and it was just like so dry. It's like, I'm sorry, I don't feel bad for this grandma, and I never will. Also, the way you raised your granddaughter is not the fault of her mother. I'm sorry, it's just not. These are choices that you made. Like, you are the one that raised both of these girls, okay? If anybody is to blame for anybody's upbringing being bad, it's just you twice. It's you double time. Like, maybe if you created a safe and open and healthy environment, both your daughter and your granddaughter would be able to come to you with any issue that they have and would never be in the situation in which they found themselves. Like, you're talking about, oh, you're spoiled. Like, who the one that spoiled her? If it wasn't you, who was it? You know? Like, I'm sorry, but Grandma, you're the one who is at fault for everything here. You know? Like, you know, anyway. Obviously, you know, we have like this whole, again, we have continued conversation about, you know, worthiness and et cetera, which, of course, we saw in the flashback with Kunung and Fa. I'm going to get her full name eventually. Don't worry. But we saw in the flashback that she also had ideas of worthiness, which was most likely, you know, beaten into her by her own grandmother, you know, as we saw in her flashback a couple episodes ago. But you know, she had those ideas about who's worthy and who's not worthy, and hers was, at least when she was a teenager, was hinged on class. But I actually don't even know if she really meant that, or if she was using that as an excuse to reject Fa, because either she just simply did not like Fa, or because she was afraid of being with Fa because of all of the homophobia that was beaten into her by the grandma. Maybe she's, you know, just working from some really severe, you know, internalized homophobia there. And so she used the whole class difference as an excuse to not have to confront the fact that she was just confessed to by another girl. And not have to deal with that at all. I can definitely see that, especially if, depending on the timing, it might be after everybody kind of knew that the second daughter was also a lesbian. So I can't remember the timeline of all of the reveals that all of them were sapphic, but it might be after that. And so it might be after they all witnessed how the grandma reacted when the middle child ended up being sapphic and, you know, dating a woman, etc., etc. So I can certainly see her using any excuse that she could possibly find to push away Fa back then, and doing the same thing, repeating the same behaviors now in the present with Anung. Oh, we did get confirmation that Anung is her name and not it's like she named her Anung because it's similar to Nung as a way. So what was the real reason? Was it truly that she really just doesn't like Nung anymore after being rejected by her for a variety of reasons? And so she did in fact name her child Anung is a constant reminder that she doesn't like Kunung? Or did she just name her Anung because she was still in love with Kunung? What was the actual reason? Because now that we know that she was lying about the whole the whole story that Kunung is the one that convinced her to get an abortion, what part of her story was true and what part of it was also a lie, I guess is my question. So yeah, I guess we'll find out. Hopefully we'll see.
yeah, this whole like amusement park trip was ridiculous. Like, we need to really talk about the fact that Kunung pulled the mother, the father, and the daughter of this family. Like, I'm sorry, but that is so funny to me. Like, why would we write that story? But at the same time, why not? If you're gonna be telenovela over the top Makjang, then go for it, I guess. Go all the way. Like, hell, throw the grandma in there. Maybe the grandma's repressing the fact that she's attracted to Kunung too. Like, shit. Like, that shit was so funny. So now we have this whole tangled web where Fa used to like Kunung. She couldn't be with Kunung, so she started dating Chet. They got pregnant, but then broke up. Chet ended up engaged to Kunung. Kunung called off the wedding and then started dating Anung, who's the daughter of both Chet and Fa. What is happening? Like, frankly, you know what? Just because of that, folk ain't got no room in any of this anyway. Like, he should just skedaddle just because he's got absolutely nothing to do with this tangled web. Like, imagine this relationship board where you have like the pictures of everybody and you draw the lines between the relationship lines between the characters. Hilarious. Hilarious. Oh my god. Yeah, no. I don't think I have too much else to say about this episode. It was good. You know, lots of great acting, of course. I was just so amused by the whole relationship web that I kind of was laughing through most of it, even though I know the show wanted me to be like sad and touched and stuff. But it's just so ridiculous that I just find it so amusing. I feel really bad, but you know, it is what it is. We'll go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon for early access to Blank, as well as full-length access to some other shows that I'm doing, you know, I have Chase a Gang W over there. I have first season of Wheel of Time. I have the first few episodes of Moving, as well as my Marvelous Dream Is You. And my stand-in, I'm almost caught up with my stand-in. I started uploading recently Till the End of the Moon, that C-drama, if you're interested in C-dramas. So I've got a lot of stuff going on over there now, and I'm gonna have more stuff, so check it out if you're interested. If not, stay here, because I'm releasing another one next week. I'll see you guys then. Bye. Whatever, all this ever, but you long gone, it don't matter.